nei toe tu maleola. O le whatua tua mai ia te au. E oi lava ina oti, a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whatua tua mai ia te au. E le oti lava e o i le whawavau. A wai le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti foi se tasi mo ia lava. A wā whai tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li. O le nei pe ola, pe oti tātou, o tangata lava o le li i tātou. A wā le mea lava leo ma liu ai ke riso, ma ua toe tū mai ai, ma ua so i fua ai. Ina ia whaia o ia ma li i e ua oti, a toa mai ola. O le mea e te nofo ai o le atua o le whawawau lea. O i ona lalo foi a ao le whawawau. O nganga o e ami o tonu, o e lea ao le atua lea. E le toi o foi a te ilatou se mea ti ngā. Aua pei lātou o e uoti le manatu o e wālea. Malo lātou whamawai pei o so lātou mālaia. Atoa malo lātou malanga ese atu. E pei o lo lātou whaumatia. Ai pei tai ua iai i lātou i lo lātou manuia. E le mawhaia e leoti, po leola, po angelu, po ali, po e malolosi, po mea nei una po mea atali. Po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhaia ia mea. Ona whātea ese ina mai tātou. I le alofa o le atua o lo ia ke riso Iesu lo tātou ali. Amuia e whanonoa. Awa e whamawhanawhana ina i lātou. Aua le atua tu vale o tau loto. Ia outou whatua tua i le tua. Ia whatua tua mai foi i a te au. Tele meno no foi i le mauta o lo tama. Ia whawhetai le atua le tama o lo tātou ali o Iesu Keriso. O lea no whanau fawina i tātou, ono lona lofa tele. Ina iei u le whamoe moe waola. I le toe tū mai o Iesu Keriso na ie woti. Iei u le tofi e le pala. E le aise leanga o iai. Sunga te tai o lewa mautu mai le sao le sunga e te akono ia Isumu Leota. Se fa solo mai pea tatu ma le lofa pea foi o inisi na e o toi.
malu o Yesu Keriso le whao le kalesia. O te whawheno ia tuai. Ia ma le malu o sao nei. Mai matala mai au tātou te awai whatasi toi samninga le tamanei tono tātou ainga ia maise o se au auna ni whi au man ngā luenga le atua ia foi pere vi inga le atua o na lona alofa ma lona wha maoni ilana au auna nei whape fo i tātou o tutoe. E mafuta mai ele nganga o tāpo inga. Tātou te watu ai numo le atua. Ele le toi sauninga. Lo tātou ta mā nei ia Isumu. O la Yesu. O te tūne atu ia te utou le manuia. O lo manuia o te avatu ai ia te utou. O te lea vatu ia te utou whapei o nā vatu e le lalolangi. Aua le atu atu vale o tau loto. Aua foi tau te mātata. Te o tātou te tālu. E nganga lea o mātou o atu i o luma le ie le nei tai au. Awa le lava lo mātou talitonunga whale whātutua. Ua e whamanuia ia te i mātou. Le ala foi leo lo mātou loto te le ai tu aso whaingatā whape nei. Pe ao mai lava la au ia te i mātou. E mātou te o ama le fia fia. Wao lo manuia. O tupu ele whātua ma lo mātou whamoe moe. E nganga foi leo mātou atu i o luma le atua ele nei tai au. Toi sauninga o lau o auna nei. Fio mailo nganga pa ia mo i mātou. Te pena ina whale nganga i mātou. I nei mwhailawa na mātou ofu nātu le tāpo inga. Ia whaima vi inga i lawa fio. Lo swafa Yesu o mātou te talo ai. Amen. Pese iwa sutasi, tātou te pese ai.
lava no nei tui natu mo li mau whapitoa nei sa minga. Tina ia kale, ia whape fwoi sisua le ainga, ia taurungatu le sunga le whawhengainga ia nove. Tātou muli mau whapitoa ia, a whai au iei sisi muli mau na o umai ana po. Ia tono e mo se 5 minuti. Ia lava no lea mo tātou muli mau. Whaasanga e o mata i maunga. Maua mai e lo fusosoani. Lo fusosoani foi, mai le atua lea. Whaatalo whatu i lau sunga tue ina, whaatonu lau sunga. Au whanga whawhia, whatua i asina, whaatalo whatu foi, lau sunga kua te mane ulutui, mis foi whalitua. Ia whaatalo whatu foi si o te maia, whaleanganga ia nove waila au. Whapea foi tina ia penina. Malu e whai un tātou pot whatasi mai le nei tae au. Ono le wala upa ia i le te mao le ainga. Le ngata foi lea o ainga nga lua. Ia o wō mai e masani. Ai mai si foi e o loo mai mo mai au. O wala te whailangi, tā lofa lava, o ele e la to tele iloa, ia o lena tele a ia muli maua la waena ia whai mai anu pō o lo ino o kale. Pea antou whaarongolongo e angana pō, whai mai o aulanga o ngā kolisi, ia i o noa ona. Ele kolisi o Aotea, o i o Porirua, ele ia o te taimina. A ele ita ua ila waenga lena i loa le mea na mamasani mai Isumu. O le tālonga le o le voli o le tālonga le o tuangane. Ia, e la ta usao atu aia i le mamalu, ma le awhia. I le mea na mamasani, ia upu ina whai atuan po, te le i o se 70 surprise place. E fai ole ia e lata i ai fuifea, i le kolisi, pe a lata e matamata, pe a fai mato training o le voli. A o i la le mea tonu mamasani, o le voli. O atu uatu lo le aonga, ia fai fea au, o le pengar fale, o le fai le kuka, o le vaita maiti fa, ta ele me fa pena, ia umolo alu lo mato so le voli. Aluai whapena, aluai, le sila, le whaingala o piking o voli, pe amata o le voli. E a pe lo le si au, ia osolo i tutonu, ele whape tofi me o tau le au lea, la e sila fia, e lo o kaseni le ia, sawa ina e le sa mua tula mulma. Ia, a se se la lau tu le place e kaunga tu ai, e ke le ta alo teminia, e la se me la tu ai. Ia, wo so nei la le au tu o to lu la to wa o le ke alu le me ta lo tu ngani o la tu lo tu lo wa la le wa we fi spai ka mu lu ma ku le ko le lu ma o le tu la lo nga to nu we ka le spai ka o su mo so me fa ile se o le se li sa ile se tu alu ya ma lu ma ko wa ma lu si lo wa ngale lu mo le le sa fa le ko mu ma po o lu tu nang lu tu ngani ya malesi ya sometime o saleva o taimina sa ingua ia whaunga. Ale, i o le lilo o solomunga la leo, mua lega ka o pole ngofo i surprise place. Ai la leva, ele lile, papeo lau, o ale lo, lai alo aiso ia solomunga tu o Samoa. Ia, whai ale voli. O vea, o lou maile spaika alo tuangane, lai wa lai sau sawa ia, kusa o uenga le polo alau mue, o kiki lo ilunga le polo, au
tikinga e le ang mo kuri ai oso mai e kik whakasea molonga lima ia kia roa kulo sa whai mai wa le anga lima ai ma ka aloa ia ai ke ua la kulo ko wa e pelo ai kasi sa ka ma ko ia haru ma ko solo fale wa e wa ku kingi po fing ma ko ia ai le fa penga o pe ko fama ko we ai ke ua la kulo ko ela fa le ma ko afiafi anga uma fa mai ai ki ke limo ka ma sa fa none of your business. La wakala le fai sawa ai. O meu kalong. Alo fa mai. Lango fai ai. Le la sa fo, la ku mai fa fa. Ah? Fa mai o ma ko salevao o fa unga. Ia mare le ku ai sa ngo ya so monga. Ia mare le Isumu le e wa ko fo. Ah, ke le fo manko fo sang fai po. A fa mai. Se alo fai o le la ma ko si o lo fai lo fo. Ia waluloa ile fai le fo fai uma fo ele loa ele le o ke fika ngal fa fo sa le voli le sia so la wale le ya ko la kulo fo nga ia wa o le fo le me le vo uma fuli ko sa e ke lo ko nga e wa fenga no fa era ko lo sa ye ku li mo si lo ai mo va va voli nga le ka no nga kiki e ka lo ya uma lo foro faklo kala kilo umul ka fo ya amanko kele masangi ya face to face ale masangi alola ya age walu wayo ya si kenye ile au wa failo mo fu kasi ya fa lo fa ponga ya fa mailo anti mala wanga wa uya mo ke e o le lufu kasi ai le failanga makuonga lufu kasi ka makuo loko fa ponga kengele anyway alo vile aki o umanga ngafangoi fa mai makio kiva fa mai ka ke fa poki masangia o elango vai o le voli e ka ke le o le fa ponga lufu kasi alo fa mai lanka e volo kusi fa so iko ya ai ke fa mai o ke le lo ku taxi ka ke ya o makobolo le fai popo uma fai po ina nga kwa ngofo e makele ngofo la lu nga wola e ka le fai ya uma fa nga plo le kento le lufu kasir king o va pela wa ku lu ai nga mai ma bo ku lu nga folo mai lo ya so fa vela lu afa mai ale ku sa ko ki la nga nga ma ku e ka ke wola sa wo fu ka ke le la wa lu le o ka sengi fa mai lan kan le ai ka ya masa val vali mai ala ile e o so le siku ai o so le siku asa ka e mang le so i tita pace i sen pai se o ngang ka ya ka minga la ku nga va o mo me le we ngeile le afo fitiria sa vali mai fa ko pela so lo fia lu ke o la fa pe mai o fea me sa ia ya ma o ko me o sa lo ku lo o ka mi mele ngi ni wo nga sa taxi stand o sa wala ki sa valia if you have me sa valia uia ang sa wa ko so le taxi alo fam ko ai di fo so nga ka mai fa mai le ai la nga lenga lai lo ko wa o lengu la ngo vili fa fenga vili fa mai ale nga umono fa vili ka o vili lo le se vangu fa o su e ya o le la o le vol o ile fa ponga male lu fukas ya ma o lo la ma ke o fa ku trop mo nga le ko fa ala fa mai le la ka trop mo ya ku o le ka ve ko se va le skip ale yo fa pe ko le nga yo ke le masang le o ke le savali me volu ko anga ko mo ko o fa koi fa pa wa me le lo ko sa fe ko wa la ko okay ala wala ku fa lo antile ya ile fa lo fa ye yo nga ye fi wo ya e fa me ya me la le mo ka kai o la ye le loko fi ya le wala man ko le makele kala ngo o ma wo ale ko sa wa fa ngoi you know
Mangko ale foi o le fai le o kia onga le ko di sire umala wa onga pe o kausang muli enga. Alo fa wa fai alo sa lo ko angela mo kana mo I foi anti ol ka ya Isumu fa so. Alo fa mai lang kana. Ya mo fai e le va ko e se kat. Awa le kero sa wila ko ngonga fa sitiu e fa me fa ko le se kilo la o lo kai mi lo po kuka. Lo was kuka ngi lo was vongi se kere me ai me faia ala kuri lo ko fa mai o ke a mi fa penga sa wi e te iva ngang mo fa ko ala ia le fai mai lo fa ko ka ai oi ele va ku ngi se o kale se o ma fa se o ka kalo le li o lo ko fi pele ai ia ku lo fa penga ku lo fa penga ya dulu umama vai lo kuangangi bermako aingan lo awalo biar le au kire kia yo le umama va pe kire ko se voli la ngore ile yang kuare ala walai kai vanga lai ran ya mu kalunga voli ya ile au ya aqui eu vou lhe se vame wi la yo ku le la le ile mun mau le fa nga po ngama aya o ele lo o ku le o solo munga le ngai ngoma kai nge yo kako lolo sa ngo ya ku o sa mo lo ngai yo e la wo ku so pa me o ya e ke o mai la ku mai le o ma ko mai mo ki ma kai ko train e ma le me le ngai so fo ia ke ku sa ko i kia ko lu fama singa ele ia so kali fai ia wa le la ka u yang ku ele ia le pe alu uma ia mo ngan venga kala ngoa alu lu ko ile o ke le lu ma fa uma la wa ongo lu venga ngo venga no commercial union kusala wa ngo ye venga no ngelingkongi avo ngo ye va venga ya o ofisala ko la forvalu ka alu ero o ke le va ve alu o ke u la kula fakali mai le station ai le esa la ngo la o mo lo ko ange wa la ko fenga no faka ai o ka mi o ma nga mai se va vali mai akso o le ai lo ko ange wa ale ku I va pe o sa vali o o le to ele train ya lu po ru pakariki sa fa lo ka ki se fa we ke o so mai pa kwale ku sa fa ka dio mo ka wa nga o ki ele manga ya mo fa pele ile o kala e se lo wa mi o le anga ni ka maka e o fa ya o kala mo ku yo ka se ni fa nga o le lo o le se lo mo ku so le ile fa mai o ya ai alu mo lo ya nga ki sa lo ai ora halfway le ngaka sang fanga nga amako makio fu receiver alu amalo ante vai mako lo kala mana mo alu amalo ante vai mako o ke lo aku lo la kasu le sfulu por sfu kasi so vali mai lo fa kuan kako ke muso e muli aku ya mako wo fo la ile mako sa vali wa le mama le me fai mako sa vali la ile fa o fa pe alu lo apia ele anga la wa mi ole fa ya ku ala ai o ke alu fo le lo o inga fo il PIC o ia le fefaule ya situ masina ya ke lo le va pe wa ku ka sanga o lo ko ya nga ke u ka mai popo sua ia la ko nga la ku le lo ku PIC mako lo ku ai kasi ka sanga o loko uma su enga ia masik kelo sau fa ya nga sa akuya awa o fa ya nga sa ia o popole ma la so mas ma ke so ma popole au ma ku vai ia le la o i popole le nga ma ka ku nga le o le o le sa fa ku nga I awa amila por ru popole kasi iva fixe fulu sa o pe sa o ila le nga mai o ka mo la sa popolo ma mai alu ya le sias ai nga vai popo
o ke kaplo kala me al PAC e ave Saint Anne, Saint Martin, yam poriru. O nganu nga fai mai foi poriru. O PAC. E ki o sa vali mai lo ka fisi ve ku fengali. Afa mai. Quero que eu fapela que eu fale le fame le que ir farsa le fai uma no fa qui lo que calo porque calia no e pele ai lo que sta fai pro calame e o moro ma sa vale vai fa lo setu e me wa ki li vai fa no seku e pro calame e alwa e pe o ngale anga danga le e o i uango fai lo ui wa sa o lo fa kai lo sa ia mau mai ala ia le nga ia alua e lolo e popo nga foi ngo ai popo o fa pe o le faku o le awanga le o le au lo ku le fa kasala fa o i le lo e me le fa ia hausi po ia sko o svale ai ke u le so ko nga o wale lo ku lo center ai a o la kai me e fai fa mo kunga e kai me ka vale vo ie ka kunga ka vale fa ngala sa ngo mai le ia fa nga Saint Martin e fai le fa mo kunga io o fa pe lo e popo nga ia la o lo e popo fa wa le ia le lo fa ku ka ka fe fe le e mo ngo ke le o kala o nga ke lo la i lo ku nga al kai mingi e pe ngo sa ngo ia i me o sa o i fa sa fa ia nga ngo le lo ale e muli mai ia mai lo popo ka dia mal fafikai pe o ka kala le o akili ai le lo ulu ka kala o le fa au le o fai mai akia ia nga ku o le fa penga a ke o le kai mi o ami e polu ia popo nga fai mai al makalonga kale ami o polu a kalo fai au ke lo va ve aku o mai va ve aku o ki manga mia o va ve fa mai va ve ko la ri fai mai le ia Isumu ia kia o o ke va ve aku o ia o ko o la ri kai mi o le loka mai fai mai a sa maka lo maku mai sa maka lo maku a o lo ko maka lo maku pe o lo se maka ni kala ko ai pe fa ko lo ka mai e pe ia wa halu e ale fa penga o le umi o nga mau o lo ka malanga nga sau ngi mai a vela ile ko o i lo hat a o la ya sa pe a me vole la kapi la sko ngai ngule sus ko ngai ku ai nga le loku ai ka ke ale ku le ma ko fale ku fa mai le ngu sa ko o vai lu ka ma fa ko la mo le alu ku vai fongi popo le fa pe ai vo ia kia ai ke le masanga sa fa pe mai le ai lo sa ko lu fa ku le ma ke o ma mo ku ngangi o vai lu ka ma ai alu e fa o lo mai le ai ka ke o ia ma ke o ma a o le alu ngang ku fa ku ke lo ku sa lo aku mai ia vole le alu nga o le mea ngo manga oi yo lo kong pole ale ko inga kangakta pe alo famongia pele ai aluai o malo si alu kama au fai vo mana ku i lo kama ma ko fale mo so lo kama ma ko mo ma ko fale i la lo man mele ma ki lu foi ai ke ua fa mai lan kale ke o le sesa kale ke lo umi ke le lo fai nga o le ase so ma fa fa ka ale fai mai ma ke ngo la me ale ngo fosi foi ka dia ngai ai la so nga na ku ai Isumu ma ko fale pe ku mo ku nga e lo fa ai vai lo kama alu i ku fa so fa ku se u ka ngo ia Isu o ka ngo la le u fa e po le ale u ngo ma u ngai ia ai lo fa Isu le yo le ke ma fa e ku lo la ile me lo kama o ke manga o e po le wala ngo umi ke lu fe o wala ngo o mai ka ila pe ma lo ke le longa ma fa e fa mai ya ma o ele ka kong ya ma lo wa mi o wa quiet ha e le u foi le file mu ya la mi ya a ke lo wa lo wa ke o foi o sa mo le mama fa ma fa ma ka ko ya
Ale mo ke maki o fai ngā luenga. E ko ama mai whakasi le fiafi o wai se mākai. Pe lua e pe ko lua e aso o lea kua kanu o mua whaipu. O inga mā enkate. E ke ua o le saso fula ui puku e le mama ilungo le windu. E ia te me ngake maka ia o ngai e unga. Mamai le train le fiafi la whamai. A whila unga. Ui lai lungo le windu whamai. Siso ia. E wu umu sau kampalangi o me le whaingana. La pule ai. Alai e pisa mai. E unga unga na mama. Kakala mai whai ko o makala uoka. Pasi se i takapuro. Here, that's your ring there. Ngo ua waku. Ia vai ngo sau le aso so ai. Waku. Makala waku. Here, that's your ring. If you won't trust me. Ile se o ke ua. Ai ke le kalkunga. Le amo whako lai o le whamalama o sau angan. Ia ko ere whamongoa ia me wapenga. Ia walo loa whamailu kama. O ke lo kusia mangi wapenga. Vai wa lea ua meolka. Ia ngo whapero le lo po o lo ko whiringe ia le o whapea ua meolngi kangaka. Ia o kalia loa ngo wala ku whai lo ka mai mga whai poipoi a. Ia ngo ma whai poipoi lo. Ang ma whai poipoi a uma mai i le loku le popong whai ma whai pong. Ang uma le aso ma ko kalunga ma ko whai ki pupa mai popo kale. La wai lo wisen. O kinga lua me ia pea lo ngano. Pelo ai. Anga ma anga foi po PACC. Ia nga lua mai ai kaiminga. Le la ko e mo mai lo ka ma fale nga ya mi ya. Ya no ve. O nge ya ave ya nga luenga ngi. O ke le fa vai ai langa le o mai lo fa nga we. E a foi o ke o ko le ye lo fa nga. A ko mu po le langia. Ai ese se lo fa nga ko ave le me ngi. Ia o le mama sanginga nga ma Isumu. Kusanga ma vai poipo ma Isumu kasi wa fiku kolu. Ele asas fu limo se tema. Kusala nga ko ka sanga len ke aku ngi. Le limo fu ka sanga kanu ma ngofo. Ai nga ua ma vai uma ma vai poipo Isumu. O nge ko eru ka mbakinga penga menga. Su ese se nga wenga. Ya le nga su e ya le nga ai su mo e le kausanga ngai le wa haru o ki su kaus wa langa le o lo ma fai po ma keu le langa mi ya le lang ko fa fonga ya nga po limes fu kausanga o nga le ye ai fia po ya ka me ki ki la uluku ya ka ko e avo fia so senga nga sa wa crap ave pe ya o Charles le o la fa ku ngau so e siaki ma ki nga fa sa pe ma nga ye lo kirkil mai su nga manga ia o me a Charles la vai ia ka uma e fa ku yesu la fa ela ku momoni ku ka ma ka o le sonfua e le la le o Charles la e fa ngi ka mingi la sto me ne ia e o ela fa nga la le ngo mai ali ma paika o fa ku ye ngo mai ka ma ki ma lo mai le miske le holiday Christmas isu mo ngo ka mi ki mai kale la ka va kulo fa va a fa isi ka mai ka lo ke le be o eli le si le sa ka ko fa pese nga venga pitone le si ale o fa kulo fa nga fa mai ke alo e a velo fa ho ia o le so la ka va kulo fa nga le so ka la so ma va ku ka me lo peka ma ali sa hu ko o ia kai fol valu ko yo ia ma ko lo e o la kua ma ko i luma fa mai le kala king o so no mai ke le ko ingare sa ku i anga po o lo fa mai oh yeah for my how are you my who's this for these are my grandkids my okay my are they looking for a holiday job for kia mai lang kan yeah so well my boss okay alu e so ngo o sum fa le ya o le ya we vai ka su nga nga ko lai e lo fa isa fa mai nga le wo fa kia we le mo nga ka mai ba nga yo okay fa mai ko fa le ka mai si ma ko mai ka sa wa le fia le nga le nga fa me no me mai ka le vai o la fa nga wenga ele anga lo wa la ko ka mai kia o ku si
le maunga la ko ngolunga fa pe mai ki ia ngai ka kala ia ui aka o na fa ngo munga no aka o isi mai le munga no menga na ngu fa kia oi la ko oi va kula fa nga ia alu ko o le ska sa ko fa fu a ke o fa mai su mia ke lo ka o pe kale la lu po la ka me lu po e alu fa ma nga po sulu fa fa nga ngo fa ka mai ai don't worry o le o e langa panga fa ko e langa panga io tala le alu o e fo te mane tu fa ka o ki ai don't worry o ke alu vai e la le si a fia fa so alu ai go ka e fiku po ai la ku la fa ka lu nga ia tala ale mo pe ka pa fa la fa ke stu ai mo ale o ke lu ngandu o e ke sku pe o si aki me tala la fa mai e kala pe ke le ai o ma o e le ko ki sa tala mo ai alu e fa nga na o ba e uma fa pengala me ai le fa Isumu ale o ke alu si aki au la kulo o lava langa o lava tiko ke o lisia e fa pengana le me fa Isumu I la fanga aka o isikanga sa le mo aka o la fanga langa fanga ala la ko kulo fanga o la mio ngana le al kale ai akia wai I ko kongo ma ko ainga e pe ia o ka ma ke wai ma lu si kele lo o ke ka au ngai asa o fai aku se bea pe e halu ai mo e lift lo mo leo ma lo le Isumu le ke ika a vai la bi ma la kale wo ma I ya fa le lo ku ko so ke ma TV a ready lo ma la mo le ka pengala a ola ka bi fa ia le kai lo e la fa o ma o le nga ka kalasi o le ya fa mai ia e o foi la ia ngai fa ela o kala vai o ngi fa le so wi kai lu mo la fa nga ai se ka mai fo I ka poku e fa lo le o le menga pisa vai mai fa ia e pe e ia e pe o ke loko ma lo si ile ma va ai o ke lo inga fo o anga o inga fo inga e la whaanga ia se me li ia ma la wanga ia o topte ku se e ko kolu o topte le la ki kia le o emeli nga o topte mai ko vakulanga ia le ia tarom e mo e ngofo ia emeli a o ku mala au pe a le langa o ke le manga mo me fo le mai kam ki kinga ia fakinga inga ai le mo le poko ia sawinge mo se me pe au tarongo le e la me ka kala malo si ai ia me foi la nga pe o kai mo wa lo le go wa do ai le si le fio mo ko le ya lo le o le me o le hata te ko o lo inga mo ka o mai ele fo mai ku se o le kwa ka ele fa le va ve o ola o kaimianga o ke ala I crap lo ke fu fa Facebook ke ka mai le lima ola ke ala fangulo e foi afa lima ku lu sa u ya fa ngano ele u me o go bang lo mo le lima lo mo fa anga bang ko di cha ya ei la mo ku inga ya ola u ko na mo e se kala ko wa ku lo lima ele se kala ko no test foi le si ilunga o le ngani o release e pa u ilalo le lima o I ke o li liu lo e ko le ai e vili le ambulance o mai lo o le ai skako ang fa mai al ke ngu mo la konfking mai lo I mai kamia le he's still here talk to it yo da lo kasala o Isumu ngo wa ya dua le so fa ko fa mai a ko ngole o ke ka diela o ka mila muenga fa ko fa mai o masangi le pe la ko la fa ngi o me ona nga sapo pola sa me fa mai le la mo ia fa la I ko ka ia fa lo mo ai o ngo o I kupu mele pe wangu fa ia ka sanga ngi o wangi ko fa nga luenga the whole week alu na sangfua malolo le solua alu le solua pengale ulava lope kolu ia
aso fai ngā rua ngai ale, ngā rua siaki ngā rua ko sa whale moe. E ua, e luaru whapenga, alofa mena kale. Ka umalo loa, pea umoe, mo umoe a koe kere koe whangua. Mo kupo mai lana me le la skonga ilo vai aso leo. Le la lo o kar kongu lang kale. Langa kala le amakanga o kautanga ngingo whai ila upunga au langa kale ngai ia. Ia kia ua ia. La eru fia wa langa laua umongu whai ila upu. Aue koe aluma lo fia. Wa la whakani mai nunga ia lo whai ia. Ia wanga kau ngu o kua whai kupa ki ma lo whama whai whakarunga. Ai su e fo se kuli mangu ke la ku asa ole fa fia o ka mi ke albo koi o la wa kala le fa ia ai la longa i lo fa o le ia ke me foi la le ma lo se lo ko ia fa pela o kala let hem ka o le ia lo fa nga o le pō ngā awea ia, la sko ngā ia le ngā awea ia, ngō o mawoi makusau nga ia novembengi ngā uplifta i loa awe, ngō o vili sawa kawali kai e wakoe. A lau a foi, o whapela o kala, peia ele o Isumu lo o mawhawhau, mo lo o lalongo ke mahalusi alu leo, mo lo o mawhawhau. Kei minga o ele pō le fiafiu, wapela o alu i poko. Alu, fai lau ka kalo lau ka oko la, ka oko fai lau Facebook. Awa me ka kala lau fai ko. Peika, Wesley, wako Emelita, o Royo. Wako fai, ako oe, yuska oe. Ele se kali, amako la peika kis fa mawai, so ako malesi, fape, o le la ikikiale o Royo. Ku, are you alright, Nina? Umanga sa ka umfai o ka fun. Are you alright, Nina? Yeah, I'm alright. I'll see you tomorrow. Ka pungi la fai ko. Pele kanga ele lima le vavea o le aso sa. E pole. Ala o lak peka. Are you alright, Nina? E lako la wuku ma la nunga fai la kuka wa o nga ia kuka la sa. Au sa aungi mai le aunga sa. Ai ao o le kai miuku o le aunga sa. Ia o ma ue kuka na kwa hai. O hawhea. Whapea Kwa yo umisia kangi le kai mingi fai le kuka la sa au le sumfua ia ka o le sokonga ia wa ki fai al mea ia kia ula wa anu ngo fai la kuma wakuia ma ia ka ko ai ia o la ela ka kongo ia ile ipunga ka ko samu u le lima o ile no fai la upunga ia menga le ngo fai ia le la wa ia ko nga wa fanga e la lo mo sole sa fa kula nga mo mamang po ngavili aku kang ya ko fa o ki kang sa o ya o Isumu ya o wa pe ya le kus e le so mo sole sa ya nga po ai le kusala o mo le ile o sa o siko ya ai la umia ai le fa umanga la mo ni mau ke po ka koe kalesia. Po angi se ale ka mao le ainga po ngi upunga lafo po lea, Fa mole fa mangalo. Aduia ngaya ma wakua nga leanga. Ai fa mole fa mangalo ia. Eo fo le sungai te ma fa fe leanga ngaya no vengi se o ka mao le ainga. Fa mole fa mangalo ia. Ia ai ia leo kai mingi ka walunga ila umunu mau ile pisfa ma vaya si au whanga ile laka ma whangu mole le sunga kai pe mo se mo ya kai mingi o kako peseva mo mole o ia tolu so song now come on so song now where's Tolu? Just stand around him. Kuke mai lunga Yesu. Not too high.
Yeah, move here. Why, so mai mo. Come see. So mai nana ko so here. Push, come on here. And in the front here. Push that way.
Se mas pati mo kale whamal mo. Kale is one of the best storyteller in Sunday school. That love story that Kale was trying to tell is worth a Hollywood movie on Netflix. Au whamatala e Kalele tala lama salinga ma Isumu o maho whaule pese voilea nau o le fuia i le si ua whapena funa e au whengi le umi o le tau mawhai rei ngau Isumu e man malo i le anganga ma le loto o Kale ia e whaafitai o le awa a to 5 la maftanga ma ua whaamanuia ina i le atua e ala i whanau ma whanau whaafitai mo le whaasao ino se o mole mauia na po i lua maftanga. Suafa o le atua le tamale alo ma le nganga pa iau te tau mawhai e whaise mo li mau mo le soi fuanga lua i te tono le aulotu ma le kalesia o le fionga le liti a kono ia Isumu Leota. O wai le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti foi se tasi mo ia lava. O wā whai tātou te ola mo le li. Pea whai e oti mo le li. O le nei pe ola pe oti i tātou o tangata lava o le li i tātou. A wā le mea lava lena ma liwa i ke riso ma ua toi tū mai ai. Ma ua soi fuai ina ia whaia o ia mali. E woti atoa mai ola. Ma te taunu mai le au lotu e whakasai porua le awhi usilau iwa sifuru ma le fitu o maona wha tia kono ina Isumu makale maua ngāru lue le te leo vaenga o ngāru enga le atua tono le ulotu e whiaile o ngā sā e utala bou ma le au whaipese. O Isumu o se tasi leo sui o le autala bou toa i titi a le au lotu na maa maua mai o iai. Mai au mai nei lava i lona matua ua fitus fulu ma le walata le fitus fulu ma le whātau sanga. E lei tu ua lava i Isumu lona sao mo lona au ai fuafuanga tau autala bou ma tūpulanga le au lotu. Matua Isumu au o lona nganga e tala bou mo tūpulanga ma le au talavou la iti a le au lotu ma le kalesia. E mausali le nganga o Isumu le ngaluenga mo tūpulanga talavou ma whanau a le au lotu. Ma au ngā tūpulanga o le lumanai o le au lotu ma le kalesia. O le atia e ina o whanau a le au lotu. E whaatupu mea le lei mo whanau, e lango i whamoemoenga o whanau ma tūpulanga le au lotu nei. E ma maolan sila i le ngā ruenga le atua i tono le au lotu ma le kalesia.
manai loa ai o le lumanai o le aulotu ma le kalesia o lo taatia i whanau ma mea lo whale atua u fo ina mai tonu lana e kalesia e ala i whanau. O se tangata e fia i le ngā ruenga wha au whaipesi. Stasi leo o ato wha moe ina le matu au whaipesi. Ti ngala mauna matua ia Isumu ai nofo lava i vaenga o le ato. Fia i mea tau vi inga o le atua. Sumo si te akono e whamaoni o ne tiu te wha te akono. E le pa ule matawhale a Isumu makale iso se mea whai ale au lotulu nei. On tangata ua ofo ina atoa lo la ola mo le ngā luenga le atua i so se tū. O Isumu e le tangata e la ngona se leo i whona tanga ma le sa i linga o le tō wha ma le wha tanga le au lotu. E nofo lava Isumu mu whalongolongo. Ai po lea lava le tō wha le au lotu. O le mea fole nā e anga i eil sao Isumu. E loa ngā luenga Isumu i mea na te whaia. E loa le lava e Isumu le mea te tau na whai. E le tau wha tonu ina Isumu i le ngā luenga le atua maona tiu te whai wha tangata o le aulotu. Ma liu nei Isumu o loa veo ia ma sui o le komitinga lue le aulotu. O le au waia Isumu. I ngā luenga whai, ma ngā luenga whaatino le aulotu. E le se mea fisiringia. He participates very well in everything. Nei si le tangata e wha moe ina. Pea o ina tō fia ele o fisa o le au lotu ia ni ngā luenga whai al mata o lotu. Mauti noa e la vea i male ngō Isumu. Ono si tangata e wha tuatua ina. Ma wha moe iai ia le o fisa le au lotu male kalesia nei. O le ala male me tupu. A o ina tofi tangata e whaatino ina ia se whaatinonga i le mukuka e tali mālo ai le au lotu mautinoa e le misi le ngō Isumu. O se tangata e tua iai ne whaatinonga a le au lotu. Ma le tō wha ma le whautanga le kalesia o Isumu le se tangata e mautinoa lava. E le fesiringia. Pe on tau el pōna pō o ngā whai au umana ngai mai tono le au rotu nei. E o fo i loktau no mai. Nā vea Isumu o stasio poutu toa mā losi. Mo le au ma ngā luenga le atua. E mi mita fo Isumu i lana e kalesia ma lana au rotu. A wae la vea Isumu i tangata sa asa ina le atia e ina mai o le au lotu nei i tausanga o mawai. O au lotu e tangi lava i 5 lo na atia e ina e tangata whai mai i Samoa. Nau mia ein tangata tutoa ma le loto te tele la tu te langa ina se au lotu. Ma wha au waula na ngā ruenga mōri mau i tausanga stele. Na vela Isumu i tangata na langa ina le ngā ruenga le tua i tonu o porurua nei. Ma wha au au mai se iau mai lava i le nei vai tau. E whai mea talai e Isumu i lana au lotu ma lona atia e ina mai.
e sala foi na fai mea talai ia Isumu. A wā tangata o lo ofo lo na ola tautua i ngā luenga a le atua. E fai fo ringa o lana fai mea talai. A whai o te whamatala ina mai le waai whawhai whiau, le tu a inga tangata ngā lue e Isumu. O te talitonu e le se pe a whapeo te whai atu o Isumu, e sao le mea na lolo iai, lona loto, ma lona nganga wha tangata ngā lue. Na loto e Isumu e fia whaiso nā o ngā wha tangata kerisiano mo le atua. Ai a nganga Isumu ina ia maua sana mawhitanga mawhanawhana malona atua i lana sa i linga whale nganga. Mea ia e tua mauti noa le lei i le soifuanga o Isumu. O le mea i eilo na loto, ma le mea i eilo na nganga. O le upolo whaonga ina ele tusi o kenese ina o umao na whaile tangata soifua o na whapeale o le whamatalanga al tusitala o na maa navalea o le atua i ona ponga isu. O le upulea e whaali liu ina le ngana saa moa o le anganga o le maa nava. O le upo e pere tau o le rua. A le upulna, o lo whahonga ina foi ele tuspa ia e whamatala i le upu anganga. A le o lo whamatala i le ngana sa mo ona manava lea, upula manava, o lo na whali liu ina i isi vaenga o tuspa ia o le anganga. Pau alia o le whawhanga le atua o lo whao ngā ai le tusitala le upu lea o le whauina o le tangata. Pēla o na uwhai atu. O Isumu e iei le me iei lo na loto. O lo na loto e na ia ieiso nā o ngā. Whao ngā ina lo na ola o fōi mai e le atua. A o lona nganga, fia mafuta ma lona atua. Sa o le me alu i le loto, sa o hoi le me alu i le nganga. E le tawhatolo le soifua o foina o Isumu. O le tafa mua o lona loto i fale ainga. O si tangata o si ainga, ma si tangata e whai ainga lei. O la mawhitanga whaunga li makale, ma lana mawhitanga ma lana whanau ana whanau. O mea lofa tangata u fōi na mai e le atua i a te ia malona ainga. O le wha moe laua lunga leo Isumu, malona soifua lui. O lona ainga ma lana whanau, ma whanau na whanau. E o mai lava ina maliu Isumu o lo whaingaluenga lava Isumu. E tausi pēa lon tōlua, ma tausi pēa lan whanau. O sta male lei, ma sta mawha maoni i ona tiu te whai tonu o lona inga. O le tawhalona lua o soi fuanga lua o Isumu o lana ngā luenga. O le ngalue o se tangata i se ngā luenga mō le 5 tausanga o se tautua ua tausanga. A mo ia foi le company le sa ngalue ai ia Isumu o la tau maua se tangata e peo Isumu. E a vea matangata whai ngā luenga o le company. Talaanga o soifuanga lue o Isumu i tonu o ngā luenga leo se talaanga e nau uma whale whai ngā luenga
la tau te fia maua tangata whapena. Tēnā mōni mau lava le whenga luenga Isumu i le tautua whamaoni Isumu i tonu o le company. O le tawhalona tolu o le soifuanga lueo o Isumu o lan tautua i lana e kalesia ona o lona whatua tua o mausali i le tua. Me tonu o teletala i le paenga leo le soifuanga o Isumu. Po le ala walu tātou nau e tā ofi mai tua i ngā tangata e peo Isumu Leota ina ia whaau pea le tātou tautua na tātou mafuta pea i le ola nei. Ai pule toa tasi lava le atua i loutou soifua ma o tātou ola. O lea, tātou loto malili. Ma tātou mo moli pea le vi inga i le atua ona o se soifua o ngā. Na ia foina mai, ma tātou mafuta, ma mili tino whātasi i le ola nei. O lea ua toi a mia e le atua a o ngā lua pea. Veilo leo e whai masui o le au lotu ma le kalesia o polua nei e mamoli e la mātou whawhitai le lava i mātua. Na tau wala mai e le soifua Isumu i le nei laulangi. Telu tonu na whawhai le lava e mātua Isumu. Telu tonu hoi na mori mau ina Isumu le soifua ngā lue ma le ola tautua o lona inga maona mātua mo le atua ma lana ngā ruenga. O le sio manga o na tupu mai ai ia Isumu. Ma vea ma amatanga o lona soifua i le neilaulai, tele tonu lava. O i nā le ai, nā fua mai ai. Ia le amatanga o le soifua Isumu, ma lona ola ofo ina mo le atua, ma lana whiau ma ngā ruenga. E foi lo leo e whai masui o le au lotu ma le kalesia e momoli ai le pāwhai tele lau sunga Isumu. Tusa ma tātou mawhtanga sa tātou ngāru lue so tau auai i le ngā ruenga le atua. Ma longa lue, pāwhitai mo lo soifua whao ngā ina. I le whaau o wina o le tala le leia Iesu Keriso. Mo moli whai lau haftai le tina ia kale ona o lau lua tautua whai pāanga ma louto lua i le ngā ruenga le atua. E moni o Isumu lau pele ma louto lua. Ai o Isumu o se uoma mai. Ma se mea alofa le atua na foina mo oe. Lua te ngalu lue whātasi au lua tiute mo le atua ma lon fina ngalo. Tono lo lua inga ma tono le kalesia. I lau lava ai whaiwhi au o se whainga pāanga mātanga o fie. Lau lua whainga pāanga whāu ngā li. Pātanga tautua i tono le whiau maranga ngā le atua. Te tono fo, a se whainga pāanga o vi i ai le atua. Mā lo ngā lulue. Mā lo le whātoa toa i lau lua mōri mau mo Iesu Keriso malantala le lei o le whaoletanga. Lea o te tala i le atua lau lua whainga pāanga i leoti. Mā lo le osi whenga inga le lei i lau lua mawhitanga whao ngāri. A whai e se upu a le sunga le liti a kono ia Isumu Leota e tu mo tātou.
O lo ngā lulue pēa e mōli mau mō le atua malona finangana. O te fia whaao ngā ina le whaasoa a le apostolo Paulo i lona tali i whale nganga o Timoteo. Mai Paulo i a Timoteo. O te matua whai atu i a te oi luma o le atua ma le ali o Yesu Keriso. O lena te wha masino ina o e ola a toa mai uoti. Pe a o i lona whaali mai ma lona malo. A o oe Timoteo. Ia e whautauta i mea umalawa. Ia e ono sai me tinga ai. A e whaile ngā luenga o le fola le tala le lei. Ia e matua wha i uina lau whaiwa. A wā. Wa o tau le taua le lei. Wa iu ia te au le tau sinionga. Wa o ta ofi le upo le whatuatua o le nei. Wa te wina moa o le pale o le amiotonu e foina mai i a te au. I lea lavaso o le alii wha masino amiotonu. A whai tātou te whao ngā ina upo Paulo i lona tali whale nganga o Timoteo e whai ma upu tau mā vai a Isumu Leota mō tātou uma. O se ala fua le leilea e wha mea lofa mai ai ne so i fua whatua tua o Isumu mō tātou. Ina ia tātou wha iu ina foi o tātou whaiva mō le atua. Ma le vi inga o Yesu Keriso le ao le kalesia. Mai le upua le matai i au ona whamaoni le au ona le ie ma le whamaoni. Ulu whale mai ia i le fia o lo wali. Sa e whamaoni nai mea iti. Tō fia o e pule me tele. Upu mun molio lau mōni mau o le upu e fia whai mō whanau wa Isu. This is a word for Isumu's children and grandchildren. And I think I have to say this in this occasion. All of you shared last night your experiences of your relationships with your grandfather. You shared some good ones and also shared some not so good ones. But these are all based on your experiences and your perspectives. I personally think Isumu has left a message and a guideline for all of you. He has left his hopes and his aspirations for each and every one of you, every individual grandchild. He wants all of you to become successful people for your own future and for your own life of service, just as he did. He has also left his spiritual journey with you. His spiritual journey was to have an intimate relationship with Jesus Christ, our Lord and Savior. This is evident in what he did, how he did it, and the passion he executed what he did in his life. What he did, how he did it, and the passion he executed what he did in his life. Everything Isumu did was based on his understanding of Jesus Christ's life and teachings. He tried his very best
despite his limitations and his shortcomings, he tried his very best to become a loyal disciple of Jesus Christ through his words and deeds. I think for many years, Isumu has been trying to deliver that message to his children and his grandchildren. And he continuously acted on it as a leader in the family and for your own sake. I think your grandfather has left a huge gap in your lives, but not without a challenge and a message to all of you for your own spiritual journeys as well. And my hope that you would make the best choices of your life and what you do with your life and how you do it and the passion that you can put to execute. Ia, wala vale mo ni mak. Nei te walu umai ai Isumu ai le vi ai le tu. Tātou whamoe o le soifuanga o Isumu o se soifua o whai mao o ngā mō tātou. Ne ngata il tina ia kale mal whanau a whanau. Pa ia inga na lua e whapea fōni nei au lotu. Mal nei kale sia. Ona soifua o ngā mō lan whiau. Malan ngā ruenga. Suafol te mā male alo male ngā pa ia. Āmeni. Mole atu le whawhataitele, sunga le whawhengainga, mole mau whaleanganga o le tātou te mānei. Whawhatai atu fo ia kale, mole mau mawhtanga. Ia mesi fo o tōsa e le po ana po le rotu whaleainga. E lawa e tau whai tala talinga, i se tala e me whai ona whai. Wow, Isumu le. Ti akono mo fo leo le matanga luenga lau mua o te roa. Au ia lava o le ti akono whaavai o ne ka le sia. O mai le tasi iwa balu fitu. Ia me whailoa i ma Isumu makale. Ia leo tau su fitu tau sanga o pele mawhtanga. Me tā ua le mori maua kale o le tatalo. Tōru tau sanga o tatalo pēr kale, pe moni o lona tofi lea. Si me alufa le mo tātou, o tōu nai a ngai mai. Le mau ngāri, whesili le atua. Natu o le mawhtanga kale mai Isumu na. Na whaavai le whina ngalo le atua. A lena sau noa ia nowe upumulmuri ai a paulo. O tau le tau le lei, o iwi a tau le tau sinionga. O ta ofi le pale o le whātua tua. Upu al tangata taalo. O whena māsania, tālonga. O le tangata taalo, ua tau le taua o manu malo. Ua ta moe foi ua mua. O na tā ofi le o le pale o le manu malo. Lona whātua tua. Le winga nā le lanu mea matana i o luma kale. Le wha moe moe. Ma le ola fau. Hope and new life. Na i o luma. Na o toi tau atu lawe Isumu i atoe. E whaavai o lua mawhtanga. O le foi sau whaitau, whaawhai whiau pe ona sau no nove. Tangata tau pati ma tangata tau sinio i le whiau ma ngā luenga.
Na whate ia u tātou mawhitanga whulele au talabou. O le ae manatu e oso mai ai te tonu o ia i au talabou. Au, Isumu le pito mea i le whaitito ale sau tonu o le ho. Au te mila ngā solo mai o tau. Ai tai mai e Isumu tau reina mai i. Ala e toso i tonu le puni. E le utoso i tua. No wha pēle. Pea i sea. Ala e whio sofia o isia. Pea i alan toi sa vali le tai lan au talabou. Le wha moe moe tūkulanga. E ui ngā mea ia, i lau le whai tau whātua ina, whawai whiau. E ufo le tolu tau sanga le sa e te talo ai i le atua mole. Numero tolu o numero e pa ia. Tolu fo iaso ia sa i eiona manavaria. E tolu fo iaso sa maliwa i e sua e toi tu. E ui ngā whale tala leile, le lua mawhitanga. Le ala foi le te mufi fieri fe au ngā luenga le atua. Ia tātou whawhitai. I le atua o no Isumu. Ta mao le ainga, le ta maa foi o le kalesia. Nana o nanga whati akono. Ia, le utu mai e Isumu se whatai tainga mo i tātou pe ona sau noa le whaiwhiau. Ia. Mana tua lawa Isumu pe a tātou o e whāwau. Whāwau ngā luenga le leiwu whaia. Whai mawi ingo le tua le tangata o ngā. I whiau ma ngā luenga le tātou. Tai seo tātou te talo. Kua mātou tala lava. Fōringa o lau o auna nei le ia o soifu ai le nei o langa. Le ngata i le poa na poa, le nei fui tae au, e ala mai i lona tō lua. Ai mai se foi o lana whawhia ngainga. Le sa lato mafuta whale tala ni lei, ma le ka le sia pele o lua nei. Whawhitai tele, tala mātanga o fia o mātou maua. Mātou te manatua i pēa o ia, whale o langa nei. Wao mea alofa ia na e fua ina ia te ia. Le lava o ia whaasoa mai ia te i mātou. Le ngata ilo na ainga, le ngā luenga sa ngā lue ai. Ia e whapea foila na tautua i me whiau man ngā luenga i ala i le tala le nei. Whaafitai le tua ona o lau o ona ia Isumu. Whaafitai fo le mawhitanga o tala. Whai foi mwhāteita inga mo i mātou e tō tele. Ine ia whapea ona atangia e pēwho ringa o lau fio. Te tono o mātou a inga, whapea foi lau ngā luenga pa ia. Mātou whawhitai i me alofa ua, whaasoa mai e Isumu mo i mātou te toe. I le whamoe moe ia mātou whaawau na pēa. Ai e whaila malema vi inga i lau fio lo mātou atua. Se nganga e ao na mātou toe whafo i atu. Ma whawhitai e i lau fio, o no lau mea alofa na e fōai mai tu tono le ainga, whapea fōi lau ngā nuenga nei. Mātou whawhitai le wale alofa, ma fōai o na mātou poto le nei tai au, i le nganga lava e tasi e wāua e whakerisi anoina i mātou, wa tasi fōi lo mātou whātua tuanga i lau fio lo mātou atua e tō tasi. Le nganga fōi leo wa tupu ai le whātua tua i ate i mātou, si o mātou mafuta whaatasi le nganga e tasi ma le loto e tasi. Mawhanawhana ai tu aso whaingata pe ao mai o mātou tangata. Mātou whawhitai le moli mau lau tala lei lona soifua mo mātou o langa. Whawhitai foi le mana o le nganga pa ia o le mātou malosi lava lea. O le malosi siri foi lea sa ngalue ai Isumu. Ia e maise o le whaoletanga na e saunia. E ala i lo soifua pa ia. Ia te o pele vi inga le wha manu le wha nei tanga. Ono lo alofa o sili la malea. Mātou te talo le nganga o le wha to i senga. Se wha mangalo i lau auna nei. Ni ona sema ni ona wha le tonu. A o ngalue matau tu ai te tonu o lau ngā luenga e ale le kale sia.
Ia mai se foi se tautua wha al tamai te tonu o le ainga. Ia e wha mangalo ia te ia. Tofu lawa i mātou, ma vai vainga wha al tangata. Wai tofu i mātou ma se i lava so mātou ato toa. Mātou te talo a fuino mātou wha le tonu le wama ia. Ia e wha mangalo i mātou. Au mātou whanau no o te pēlau wha mangalong sili. E ale soi fua Iesu lo mātou li whaola. Toi fuata ina ma whanau fuinai o mātou tangata. I o mātou te talo. Ma o fuinatu whatasi. Ia nganga o lau auna nei le i lo malo e whawau umona e tāpena. Ma saunia mo i mātou. Ia whapeona e talia mai lona nganga. Ia mai foi le whamawhanwhananga ia te i mātou, tina ia kale ma le whanau ma le ainga, ia i pele while mu o lau whio mātou te loto tele tu aso whaingata whapene, a wālo soifua pe o elo mātou tua, o le pulea mana i mātou manei, whape foi o na iaile, whamuianga lau whio, lau ona whaiwhi au ma le, kale sia i polua nei, ia e wha ia lava o mātou tangata o lo wha moe moe tupu pea lo finangalo i o mātou o langa. O wā o mātou wha tinonga ma mātou o unanga. O lea le wha moe moe o la ai lau ka le sia. I o mātou talo fo i moe o lo tangi mai ala. E o le mawhai o na pa au mai. Ia i pele file mu o lau fio. Wha lo teleina i lātou. Tofu maua i mātou le mawhanawhana. Ma le wha mai senga mai roanganga, mātou te malolosi ai tu aso wha penei. Sau ni ai mātou mo fuafuanga umo o toi o nei aso, tau taipea lau fio ia te mātou e manui ai. Tā pena foi mātou, mo le angai mai o logo sa. Ia tupu pele wha moe moe ola i o mātou tangata. Wau e whaia lava le mea siri mo i mātou, mātou te oli ma fia iai. O le whaolatanga lea o umona e saunia, o le ala mātou te talo, e tele lava te talo le leo e le loto, ia whaia pēa lo finangalo. E mātou te fia te talo pēa te talo, na e awa mai, lo mātou ta mai o le lango. Ia pa ia lo swafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalo langi e pēa le whaia le lango. E fo ai mai a te mātou le asu nei o mātou me ai e tau ma le asu. E wha mangalo i a te mātou i a mātou o sala. Peo i mātou foi o na mātou wha mangalo i nātu i e wāanga le anga mai i a te mātou. Aua foi te taina i mātou le wha sonsonga. A i e la vea i a i mātou nai le leanga. Aua e ou le mālo ma le mana. A toa marevi inga e whawapaulau. Amen. Pese se lau lua se fulma lima, tātou pese ai.
Pe te wina wa whionga pa ia le atua. Tu si mai le whenga inga tuai. Tu si a whaila unga ilo na mta upu e sfurma le lua. O te whaita wina le whai upu e lima. Whangata mai le whai upu e vana. Whaafonga mai ia whionga pa ia le atua. E whewhewhe ai fo ila atou I mea maua ma mata tau ai le ala. Pe a funga mai le se kati, ma whai le se ma mea ma mawha. Ma uari ai lava se toe mana. A wā a alu le tangata I lona whale e whaapawau. E wheo ai fōi e tau whaiting tu I le ala. A o rei whaamaluina le mai a rio, o tae le ipu auru, o nuti le kate le vaipuna, o ngausia le mea tāwili le vaieli. Ma toe fo yatu le efu I le ele pei ona iai ia. Ma toe fo yatu le anganga I le atua o le na fo ina mai ai. Ua whapea mai le whailaunga. Ma tua whatau waa mea umalawa. Mai le whenga ing fōu, Vangelia Ioane, Ioane lona mtau ko sifuru matasi, whai te wina le whai upu e lua sifuru lima, e o le whai upu e lua sifuru fitu. Whetalai atu Iesu ia te ia, wau nei o le tue tū ma le ola, o le whātua tua mai a te au, e ui lava ina oti, a e ola lava ia. Tangata o la uma o e whātua tua mai a te au, e le oti lava e o I whāpapau. Po e te tonu mai ea e le nā mea. O na whāpea mai ai lea o ia ia te ia, I oe le ali ie, o te tonu lava. Oe le keriso, le alo le atua, le maliu mai le larolanga. Ta manuia mai le atua, e lai lo tātou whaitau ma whaalongolongo I ana whionga. Tu maupe ia te ia lo na viinga, nei maso uma e o il whaavau lava. Amini. Ia ia ni ama noe muri atu le whaafai tele, sunga te tai, sunga te whaafengainga, ia anove, ia ono le avanoa, tuina mai. E whai ona, whai se ukure nei aso. O le launga I suafa mamaru o le atua le tamā, le alo ma le angang pa ia. Amene. Ia whaamawhaina na iupu mai le whai launga I non tau, sulua al whai koe fitu. Ma toe fo I atu le efu I le ele pei ona iai ia. Ma toe fo I atu le anganga I le atua o le na fo ina mai ai. For then the dust will return to the earth, and the spirit will return to God, who gave it. Tātou poto I nei aso, koe sa minga o tātou te mā. Tā minga o sunga I te akono, ia Isumu. O te le māsani a Isumu. Aore, taunu mai nei, iei se tasio o le whanau, o lo watali.
Ia o ngā whātasi mane alo o le sunga tia kono i au tak. Talo po le lua fisku fitu po lua fisku wat. O te langona ai nga whātai le sunga ia Isumu. Ono o le alofol ta mai le atali. Lo atali le uola wale ale. Ale sungai, ale alo sungai tia kono. Ia, a marulu mai le aonga. Ona, te re lupu fe a ngai ai, ia marulu mai ngotu sa. Te ia whai mai o roa te, le whai ngā wenga. Ia ua, whai ngā wenga isu. E sa ili ai, sia la tuanga, toi foi ai le aonga. O se le te leo le angan le te maa. Tio sone ai foi. I le ata mai te whaalonga tā. E wha tai foi sion hano. Ono. Ia o le mena le nā le ino masani. No le siaso wha mai. O lo te whai ngā ruenga i uru. E te iloa isu. Whai mai isu. E iloa le lei alo ta maa. Whai. Whai mai isu na te iloa alo ta maa. Whai au ia porima i aso i. Whai mai o ia o lea porima. A o ia na whai. Whamtala u maa lea e re watani. Ia, uwha pēia e sa. Al te mi mua wa no wa ai. Whaasino mai loa e tamai titi e mea tola vousa whai. Tangata tōmuna lele whaafai ngāruenga ina lea lofa mai. Whai, nana wai ai tau loa malau mawhawhau. Pei umau ai lontina. Ia mlesio na uso le so ai e whawhai a sikwa. E sa. Pei au whōringa umai au. O, au polima rea. Ia, ea laua o whaatai. O whaalungu foi moni mau mātango fie ni asu. E moni a, lo nā ngale lei, mori eile ngā whātai tere, foi hai a kale, ia ona o le ata mai titi e, au wai whaalawe lawe ro tu a inga, hai whātai tere. O le moni mau ai opu, manan tau tinonga i taimi o na pua ngā, taimi o mātianga, pe main e wāo tangata ma le atua, main na fōina mai e rere, wa awe se ina fōi e rere, ia whaamanuina le suafa o rere. A le pesea tāpita, le pesea lau loa e tau whaamatala ai, le tangata, le siri ese o le atua ma le tangata whātaua. Ka mai tā vita o le tangata e pei o le tia o nasu, pei o le funga o le wau. Ka pea o na funga mai o ia, aangi mai ni matangi. E le toi loa o ia. Pei foi o le tia i la tau e ola ola i tae au, e funga mai tae au. E au i le afiafi, ua mang mang. O ata o le atua siri ese, mo le tangata whataua. Tali whapea le ai e whailaunga e le tangata soifua ma ngā ruenga ma mana le atua. Te tangata ma lona whaasino manga, o lona tupuanga, ma lona taununga, te ao ina mou atu. Mou atu te lali le mare larolangi nei. O toi foi atu lea o le fuefu le ele peo na iai. Ma toi fo i atu le nganga i le atua o le whanau mai ai. Fo ina mai. Sa awhia whaila unga i le ola ma le mutaanga. O lo awhi fia i sa awhia whinga le whaila unga. Le nganga wha whana o lo wha i loa mai ai. O le tangata malona soifua
o le mea tō tino le atua. O le mea alofa le atua, e pule ao le atua i lona o langa ma lona soifua. Ma o le olai o le tangata i lalo langa. Ua nā o se taimi uti ma saa ma whātaua i le manatu o le whailau. Ua whaitauina e whailaunga o le tangata na whaia e le atua mai lona i titi. Na tupu wa e lona tala vou, ma lona malosi se ia o ina tangata matua. Tupu ma ola fia e le o langa ma le sio manga o saunia e le atua. Peitai, e iei taimi, e le tu mau pea taimi. E foi taimi ua whaifo le malosi. Rona winga o mea uma e tupu i soifua o le tangata. Uma o na tumata manga e le atua, whawasenga e le atua, so se mea iai lona amatanga, e iai lona whai ua. O le anima losi, e fia, o le tangata i le soifuanga o le olanga ni. Iai taimi e muta ai, pe ona whai mai whai la unga e alu tangata i lona whale whaavavau. E tau whai tangi tui le ala, po tae le ipu auru, po nuti le kate le vaipuna, po ngausia le mea tāwili i vai e, ma toe fo i atu le efu i le efu. Ma toe fo i atu le anganga o le atua le na whanaua mai. Ngana whawhaatusa, o whaonga e le whailaunga e whaamatala ai le tangata ngā lue. Whaamatala ai tangata e ti ngai ana ngā ruenga i le larulangi. O le ale malosi le fia, e o mai le wala au, e tuu mea uma, ai whaatasi atu i rona mitai. A o mai a taimi, e alua i lawa le tangata i le whale e whaavavau, e tuu mea uma, wa o le whale o sāwinia e le atua. Tātou te vivi ma tātou whaafitai le atua soifua, ona o le tautua le tamā, la Isumu. Ko whanongo longo i mōni mau tāua e le ngata i le aso po ana po a le nei tae au. Whawhitai le atua i le whaonga ina o lana au. O le mōni mau mātango fie pe o na sāu noa fo iei lana au. Ta mā ngā lue. Ngā lue le lei e le whanongo longo tina. Mai lona tau lea se o i tangata matua o le kālesia. O whai lawa ngā ruenga. Ngā lua e le whaivo le tautua ia inga ma le kālesia. O te sia o fwoi mon mau i lona i tū lea whaaporima. O le sungai tiakonu. Sa au tau sinu ia porima tasiva i wavalu anga ele. Uafe male wā. Uafe male tonu. O te iai o whai ale mta whale alon tina. Tina le ia fiti. O se tina tau pua. O tina le. No fwoi wha tau susi ungon. Ai mua ai whale saa. Ai sa au fisili lau tamaa. Oi ona whanua le tu le lotu ia kore. Mai toa ina. O le whanua o tama lea. Na fōa i mo le lotu. Nei o mai nei o tu ai le. Lea fōi o whalonga i mōni mau. O lana ngā lue ma lana tau i. O fōringa ia o sio manga sa soifua mai ia. Le background nea o lona ainga le ia. O le ainga o na mātua. O se o uso matu whawhi. Le ai. Se ainga ngā lulue. Ainga e le te le ni tala. Ai tangata. Ai se ngā lulue. Tonu. E whai mai whai ngana whawhai tusa whawhai lau. O nuti le kate le vaipuna.
O le kate o le ofu. O i wha ofu e. E noa ele maa noa o lana. Ngā ruenga le whai vai e liu. Tera e. E tu lano e asu mai le mai. E whai mai fo i le si dan whawhatu saua. Ngau le mea tāwi. O le mea tāwiri o le mea le tu le pea ai le ua mea. Ona tu le lalo na te viri ina le mai. A nuti la kati. E ala na nuti o ngā ruenga. A ngau le mea tāwiri. Ai vili le mai. E ngau ale ki ar katela ya sur pai ngau po le mea tapi lai pai ani ngā pema tupu o le wala au le tua i tama lai pai ani ngā pema li pa tapa i mea ya ua le mo le magola i le whango longo e ne aso uti ale kati lai ngal wala au wale atua i lana ua lai ngal ue le anga ma whana leo le whailau e toe fo i le fu i le e toe fo i le anganga i le atua le na fo i na mai o whamana mai ai tātou e whailau o le oti e le o le iunga lea o le upulongolongo a lea na sauno i au tātou li o Iesu o whaali ai le moni o le oti e le o le iunga lea na ia whetala i ai wau le toe tū ma le ola o le winga nā o lo awhiwhi ang toe upu ina o le a tōle mānawa alo tātua li i na wāla au ai no whapea lo ta mai o te tui nātu lo wanganga e o au o ti le tino le anganga o le atua lo iai tātou e le oti o te te tonu tai ala leo ua whawai e tala leia Iesu mai le atua i lona ato atoa ma lona soifua mai lana ngā ruenga se ia o i le oti ma lona toi tū manu malo o sāu ni ai o i fua e whapawau o tātou toi fo i le nganga o le atua o le amatanga fau ma le whaotanga tātou te le toi o le whai ai le atua le whaotanga sa fo i toi atua te wale ai whanono leo whetalai Iesu aua le atua te wale o tōroto whaatua tua mai o upu e whai le tūmaro o Isumu tūmaro ai ngatai e mai le pai le foi ai maputo aso ia e le pe aso ne we ia fa un puni e ua fai afi se malanga aso ia e le motu o pori mama manon e hua mea tau e tonu ba na o foi male la au umi e ngol to Paua ia o mea sai tau e to whaamo e moe foi tau walo e tau tai ia po whai ngā malanga na paa wa sa whewai wa ai te mina e longo fia o ole wa ai papa o wha lepa le foi au wa tapa e to e to ai pai pa matu au no tau numan wia whai ngā malanga i whanua a wha lepa le foi e te wha pe o le toi au ngā wha lepa le foi o tau mai le a maku le to a wha lepa le foi o lona winga sa uni mai si tau tai le wha tali mai toi wha ngā le wha toi a awa le ua maku le to i uta le wha tātou whātai le atua o wāla au lana au aunga e ua whālepa le foi a fisiri o isi tau tai ia la whaunga le foi le ua mapu atu i le tō sili ua mapu atu i a ao le ni ka le mani no whāle
ia o ai ngana lua, usonga tua whāpini. Wo me masana. Afan whana le tua sunga whiangainga, ma whātua, pa ia o le kāle sia pele i atu. Leo wa maku atu i au le li. O ia manuia le, pai ngā malanga ua, a tau gota ata sa mai apori. O ngani ngalo le, fue le an man le tauta. Manuia pai ngā malanga. O no Yesu, amen. Ia o, tamol manulele tautar. Tamol foi, tamol to. After I had to look soon. Fe launga le tala le mo ni tai au mo le tātou launga. Fa malu si au mo tātou uma. Fe utina ia kale mo ni whanau. Tātou pese se lau whāsu malvalu. Se lau whāsu valu pese.
Tātou sau ni atu mo le tunga mau. Tātou tutulai. E lunga mātou manei, malau whanau le lalolanga. Le lofutuno tele o lau fio le atua lo mātou tama. Le anga le leo Yesu Keriso, lo mātou lii, lo mātou whaola. I le male maftanga whai pēa malau fio ngānga pa ia. Nei foi tu aso maso uma mai o atu i whaavavau lava. Amen. Tātou tutu lei pēa i se o moatu tātou tamā i an tātou whaanga solo tuai lea.